Shalom dan selamat pagi jemaat Tuhan. Bersama lagi kita di dalam kebaktian online. Mari kita bersama-sama memulakan ibadah kita dengan salam. Tuhan beserta kamu dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, marilah kita pergi ke rumah Tuhan. Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada penyelamat yang maha kuasa. Allah itu roh, Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa untuk kesucian bersama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya ketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, saudara dan saudari, kita bersyukur karena hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan. Sekali lagi kita menikmati kasih dan anugerah. Mari bersama kita menyanyikan lagu bersyukur.
Kami bersyukur untuk hari ini yang telah Engkau berikan kepada kami. Sesungguhnya Engkau adalah Bapa yang baik, yang tak pernah tinggalkan kami, anak-anak-Mu, walaupun kami seringkali ingkar kepada perintah-Mu. Bapakku yang baik, tak pernah rancangkan yang jahat bagiku. Kaulah Bapakku yang setia, tak pernah biarkan ku jalan sendiri. Bapakku yang baik, tak pernah rancangkan yang jahat bagiku. Kaulah Bapakku yang setia, tak pernah biarkan ku jalan sendiri. Kasih-Mu bagai embun yang turun setiap pagi, selalu baru bagiku. Janji-Mu menopang hidupku. Ku percaya padamu, Bapa yang baik. Bapakku yang baik, tak pernah rancangkan yang jahat bagiku. Kaulah Bapakku yang setia, tak pernah biarkan ku jalan sendiri. Kasih-Mu bagai embun yang turun setiap pagi, selalu baru bagiku. Janji-Mu menopang hidupku. Ku percaya padamu. Kasih-Mu bagai embun yang turun setiap pagi, selalu baru bagiku. Janji-Mu menopang hidupku. Ku percaya padamu, Bapa yang baik. Kau Bapa yang baik. Kau Bapa yang baik. Mari kita bersama-sama doa hari ini. Tuhan Allah Bapa kami, melalui penyelamat kami Yesus Kristus, Engkau telah meyakinkan hati manusia akan hidup kekal dan di dalam baptisan telah menjadikan kami satu dengan Dia. Selamatkan kami daripada maut dosa dan bangkitkan kami kepada hidup baru di dalam kasih-Mu, di dalam persekutuan Roh Kudus dan oleh kasih karunia Yesus Kristus Tuhan kami.
Amin. Bacaan pertama diambil dari Mazmur 128 ayat 1 hingga 6. Nyanyian ziarah. Berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkannya. Apabila engkau memakan hasil jerit payah tanganmu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Istrimu akan menjadi seperti pohon anggur yang subur di dalam rumahmu. Anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun sekeliling mejamu. Sesungguhnya demikianlah akan diberkati orang laki-laki yang takut akan Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati engkau dari Sion, supaya engkau melihat kebahagiaan Yerusalem seumur hidupmu, dan melihat anak-anak dari anak-anakmu, damai sejahtera atas Israel. Demikianlah firman Tuhan. Pembacaan Injil Kudus daripada Tuhan Yesus Kristus menurut Matius pasal 10 ayat 24 sehingga ayat 39. Seorang murid tidak lebih daripada gurunya, atau seorang hamba daripada tuannya. Cukuplah bagi seorang murid jika ia menjadi sama seperti gurunya, dan bagi seorang hamba jika ia menjadi sama seperti tuannya. Jika tuan rumah disebut Beelzebul, apalagi seisi rumahnya. Jadi, janganlah kamu takut terhadap mereka, karena tidak ada sesuatu pun yang tertutup yang tidak akan dibuka, dan tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi yang tidak akan diketahui. Apa yang kukatakan kepadamu dalam gelap, katakanlah itu dalam terang, dan apa yang dibisikkan ke telingamu, beritakanlah itu dari atas atap rumah. Dan janganlah kamu takut kepada mereka yang dapat membunuh tubuh, tetapi yang tidak berkuasa membunuh jiwa. Takutlah terutama kepada Dia, yang berkuasa membinasakan baik jiwa maupun tubuh di dalam neraka. Bukankah burung pipit dijual 2 ekor seduit? Namun seekor pun daripadanya tidak akan jatuh ke bumi di luar kehendak Bapamu. Dan kamu, rambut kepalamu pun terhitung semuanya. Sebab itu janganlah kamu takut, karena kamu lebih berharga daripada banyak burung pipit. Setiap orang yang mengakui aku di depan manusia, aku juga akan mengakuinya di depan Bapakku yang di sorga. Tetapi barang siapa menyangkal aku di depan manusia, aku juga akan menyangkalnya di depan Bapakku yang di sorga. Jangan kamu menyangka bahwa aku datang untuk membawa damai di atas bumi. Aku datang bukan untuk membawa damai, melainkan pedang. Sebab aku datang untuk memisahkan orang dari ayahnya, anak perempuan dari ibunya, menantu perempuan dari ibu mertuanya. Dan musuh orang ialah orang-orang seisi rumahnya. Barang siapa mengasihi bapa atau ibunya lebih daripadaku, ia tidak layak bagiku. Dan barang siapa mengasihi anaknya laki-laki atau perempuan lebih daripadaku, ia tidak layak bagiku. Barang siapa tidak memikul salibnya dan mengikut aku, ia tidak layak bagiku. Barang siapa mempertahankan nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya. Dan barang siapa kehilangan nyawanya karena aku, ia akan memperolehnya. Demikianlah Injil Kristus. Shalom saudara-saudari dalam Kristus. Pertama sekali saya ingin mengucapkan selamat Hari Bapa kepada semua kaum bapa. Kita puji Tuhan, kurangnya setahun sekali kita diingatkan peranan seorang bapa. Imej kita sebagai bapa yang sempurna adalah seseorang yang boleh kita percayai sepenuhnya. Seorang yang dapat memberitahu kita apa yang betul, apa yang salah. Seseorang yang boleh menjaga kita. Seseorang yang boleh menjadi tempat untuk kita pulang pada saat kita berasa kehilangan, kesesatan. Seseorang yang boleh menjawab persoalan-persoalan kita. Ada suatu hari seorang anak perempuan bertanya kepada bapanya. Dia kata, "Bapa, mengapa laut mati boleh mati ya? Dead Sea ya?" Jadi bapa dia menjawab, "Oh ya, saya tidak tahu anak." Kemudian anak perempuan itu mengajukan soalan yang kedua, "Bapa, kemana mimpi pergi ketika kamu bangun dari tidur?" Bapaknya jawab, "Saya tidak tahu." Jadi anak perempuan itu mengajukan soalan yang ketiga. "Bapa, mengapa Tuhan memasukkan begitu banyak tulang ke dalam ikan?" Bapaknya jawab, "Saya juga
tidak tahu. Kemudian anak perempuannya beritahu bapanya, dia kata, ya ampun bapa, siapakah yang menjadikan kamu pastor di gereja? Kita semua mempunyai bapa. Tidak ada antara mereka yang sempurna. Sebagai bapa, kami tidak mengakui bahawa kami mengetahui segala-galanya, walaupun sebagai seorang padri. Jadi kami, kaum bapa, masih belajar bagaimana menjadi seorang bapa yang baik. Dan saya harap hari ini semua bapa di sini pagi ini akan menikmati satu hari bapa yang bahagia, yang gembira. Jadi bagaimana menjadi seorang bapa yang bahagia? How to be a happy father, blessed father. Jadi Mazmur 128 mempunyai jawapan untuk kita. Sekiranya kamu ingin menjadi bapa yang bahagia, Mazmur ini mengajar kita harus melakukan sekurang-kurangnya 3 perkara. Jadi perkara yang pertama adalah, kaum bapa, anda mesti takut akan Tuhan. Mazmur 128 ayat 1 dan 2 di sini dikatakan, berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkannya. Apabila engkau memakan hasil jerih payah tanganmu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Mazmur 128 ayat yang pertama mengatakan kepada kita, berbahagialah setiap orang. Jadi bukan saja kaum bapa, tetapi mereka yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkannya. Takut kepada Tuhan bermaksud menunjukkan hormat kepada Tuhan. Kita menghormati Dia. Kita mengambil serius tentang Tuhan. Kita mengutamakan Dia di dalam hidup kita. Dan kita menyedari bahawa Dia adalah Tuhan yang suci. Jadi dia mesti menjadi pusat segala yang kita fikirkan dan juga segala yang kita berniat untuk lakukan. Dan kita berusaha untuk menyenangkan Tuhan dengan mematuhi firman-Nya. Bukan hanya itu, tetapi juga kita ingin mempraktikkan iman kita melalui tindakan kita dalam keluarga, di tempat kerja kita dan juga di masyarakat. Dan ini adalah salah satu kunci kebahagiaan dan juga keberkatan. Bapa yang bahagia adalah bapa yang baik, yang saleh kerana dia takut kepada Tuhan. Dia tahu bagaimana berjalan dengan Tuhan, bagaimana menyembah Tuhan. Soalan yang perlu kita tanyakan kepada diri sendiri, apa yang akan dikenang, diingati oleh anak-anak kita tentang kita semasa kita meninggalkan kehidupan ini? Apa yang kita ingat tentang bapa kita? Saya juga tertanya-tanya, apa yang anak-anak saya ingat tentang saya? Adakah mereka akan ingat barang yang saya beli untuk mereka? Apa yang bapa anda beli pada hari jadi anda yang berumur 12 tahun? Ingatkah kamu? Ya, mungkin di antara kita masih ingat kerana kamu baru saja merayakan hari jadi berumur 12 tahun. Mungkin kebanyakan kita sudah lupa apa yang mereka ingat. Hal yang mereka ingat adalah sifat kita, karakter kita, kepribadian kita. Sama ada baik ataupun tidak baik, mereka boleh ingat. Mungkin di antara kita pada pagi ini yang pernah mendengar sebuah kisah benar mengenai seorang budak lelaki yang dia dibesarkan dalam keluarga Yahudi di Jerman. Budak lelaki ini dia sangat mengagumi bapanya, dan seluruh kehidupan keluarga mereka berkisar di rumah ibadat yang sinagoge dan iman mereka sebagai seorang Yahudi. Nah, semasa sebagai remaja, keluarga anak lelaki ini mereka terpaksa berpindah ke bandar lain untuk mencari pekerjaan.
Jadi anak lelaki itu menyedari bahawa keluarga itu berhenti menghadiri rumah ibadat, tetapi mula menghadiri gereja Lutheran yang mempunyai masyarakat kelas atasan. Jadi dia bertanya kepada bapanya. Dia kata, "Bapa, mengapa kita beralih ke gereja lain? Kita bukan Lutheran, kita orang Yahudi." Dan ini jawapan bapanya kepada anaknya. Dia kata, menghadiri gereja ini adalah baik untuk perniagaan, baik untuk bisnes. Kita akan dapat ramai kontak. Dan kita akan dapat bergaul dengan orang yang boleh membantu bisnes kita. Senang cari makan. Anak lelaki itu kemudian bersaksi. Dia kata bahawa pada hari itulah dia kehilangan rasa hormat terhadap bapanya. Setiap hari dia mula mengunjungi museum British dan merumuskan idea-idea baru dan mulai merumuskannya dalam bentuk-bentuk sebuah buku. Sebuah buku yang mempunyai pandangan dunia baru, New Worldview. Dan dia memulakan satu gerakan yang dia percaya dapat mengubah dunia dan dapat membebaskan dunia dari apa yang disebutkannya sebagai masalah agama, problem of religion. Dan nama pemuda itu adalah Karl Marx, pengasas komunisme, di mana mereka tidak percaya kepada Tuhan. Dan semua ini bermula pada hari dia kehilangan rasa hormat kepada bapanya. Bagaimana anda akan diingati dengan sifat karakter kepribadian anda? Kita perlu membenarkan Tuhan bekerja dalam hidup kita sehingga kita akan lebih menyerupai seperti Yesus dalam fikiran, perkataan dan juga perbuatan kita. Jadi bapa yang bahagia adalah seorang bapa yang takut akan Tuhan. Itu yang pertama. Hal yang kedua, di mana seorang bapa akan menjadi seorang yang bahagia adalah dia mengasihi isteri dia. Mazmur 128 ayat ketiga, dia kata, "Isterimu akan menjadi seperti pohon anggur yang subur di dalam rumahmu." Isteri dipanggil sebagai pohon anggur yang subur ataupun pohon anggur yang berbuah. Nah, pohon anggur adalah simbol kemakmuran bangsa orang Yahudi dan satu simbol kehidupan yang berkelimpahan. Jadi anggur itu bukan hanya untuk decoration, bukan saja untuk hiasan, tetapi juga sebagai pokok yang berbuah, boleh juga membawa keuntungan, terutamanya buahnya. Jadi pokok anggur adalah tumbuhan yang lemah lembut, yang perlu disokong dan juga dihargai. Tetapi ini adalah tanaman yang sangat berharga. Pohon pokok anggur mesti disokong dengan satu tembok. Dan cuba anda teka siapakah tembok itu. Pemazmur berbicara tentang seorang lelaki yang sekuat dinding rumah, namun tetap menyokong dan lemah lembut, sehingga isteri dapat menjadi pohon anggur yang berbuah, yang subur. Ada cerita tentang seorang wanita. Ada satu hari dia masuk ke dalam talian untuk menggunakan perkhidmatan online dating, ataupun berpacaran dalam talian untuk mencari jodoh lah. Jadi dia melalui komputer dan dia mengatakan kepada masukkan itu data ataupun maklumat, dia kata dia tidak kisah dengan penampilan, pendapatan ataupun latar belakang lelaki yang dicari. Yang dia mau adalah seorang lelaki yang sifatnya sifat jujur. Itu saja yang dia mau. Kemudian seorang lelaki turut ikut perkhidmatan online dating ini, ya. Jadi dia memberitahu komputer, masukkan data bahawa satu-satunya perkara yang dia cari pada seorang wanita adalah kecerdasan.
kepandaian, intelijen. Jadi perkhidmatan ini menyatukan kedua-dua mereka serta-merta kerana kedua-dua mereka mempunyai satu persamaan. Apakah persamaan mereka? Mereka berdua adalah pembohong kompulsif, penipu. Ya, istri, Anda memerlukan seorang suami yang mengasihi Anda. Sebagai seorang suami, Anda perlu mengasihi istri Anda. Dan ini adalah ajaran dari Alkitab. Para lelaki, para suami, perkara yang paling besar yang dapat kita lakukan untuk anak-anak kita adalah mengasihi ibu mereka. Seperti Kristus mengasihi gereja dan memberikan dirinya untuk kita. Kita adalah lelaki yang harus peka dan harus penyayang dan menjadi penyokong kepada setiap keperluan isteri. Seorang rabai berkata, dia kata, saya tidak pernah memanggil isteri saya. Saya memanggilnya rumah saya. Dia yang menjadikan rumah untuk anak-anak saya. Nah, pada tahun ini, isteri saya menghantar gambar ini pada hari lahir saya. Ya. Jadi gambar ini katakan, if your man does any of this, you are one blessed wife. Jika suami Anda melakukan hal-hal yang berikut, ya, Anda adalah seorang isteri yang diberkati. Jadi saya berkata kepada dia, saya sudah melakukan semua ini. Saya mencuci baju, mencuci piring, bahkan mencuci tandas semasa PKP. Saya sangat diberkati kerana mempunyai suling. Isteri saya namanya Suling sebagai isteri saya. Ini adalah perkara yang kecil yang dapat saya lakukan untuk menunjukkan kasih saya kepadanya. Saya harap apa yang saya beritahu ini tidak akan memberi tekanan kepada suami yang sedang mendengar mesej ini. Apatah lagi bila isteri sekarang duduk bersebelahan dengan Anda. Untuk menjadi bapa, suami yang bahagia dan diberkati, kita harus menjadi tembok bagi isteri kita secara rohani, secara emosi dan juga secara fizikal. Jadi itu adalah hal yang kedua, bagaimana menjadi seorang bapa yang diberkati, seorang bapa yang bahagia. Hal yang terakhir, yang ketiga adalah kita harus sebagai bapa mendidik anak anda. Mazmur 123 ayat yang ketiga bahagian B. Anak-anakmu seperti tunas pohon zaitun sekeliling mejamu. Jadi ayat 3 adalah satu lagi gambaran yang indah. Semasa saya melawat Taman Getsemani di Israel, pemandu pelancong itu memberitahu kita bahawa salah satu pokok zaitun yang di taman itu sebenarnya sudah berusia lebih dari 1000 tahun. Ya, dan salah satunya sudah melebihi 100 tahun. Tetapi saiznya sangat kecil. Mengapa? Kerana tumbuhan zaitun ini bertumbuh dengan sangat perlahan. Tetapi jika ditanam, dijaga dengan baik, mereka akan menghasilkan buah sehingga 800 tahun. Hai bapa-bapa semua, kita tidak memelihara. Kita bukan menanam cendawan. Tetapi kita memelihara, kita menanam pokok zaitun. Dan ini memerlukan masa. Kita perlu menyiram air, kita perlu memberi anak-anak kita masa, kita perlu menjalin hubungan dengan kita. Kadang-kadang kita perlu juga melakukan pemangkasan dan kita perlu memperkenalkan kepada mereka cahaya anak Tuhan dan melindungi mereka dari perosak yang ada di sekitar mereka.
yang ingin memakan mereka hidup-hidup. Yang paling penting, kita perlu menambahkan baja rohani, yaitu doa. Jadi dengan berbuat demikian, kita berharap anak-anak kita menjadi berguna, bijak, dan juga membawa sukacita kepada ibu bapa. Dalam Amsal bab yang 10 ayat yang pertama dikatakan, anak yang bijak mendatangkan sukacita kepada ayahnya. Tetapi anak yang bebal adalah kedukaan bagi ibunya. Seboleh-bolehnya saya dan isteri akan merancang percutian keluarga setiap tahun. Ya, tapi tahun ini kerana COVID-19 kami tidak dapat bercuti ke luar negara. Jadi apabila kerajaan membenarkan perjalanan antara daerah dan juga resort, hotel juga dibenarkan untuk beroperasi. Jadi kami dengan cepat menempah penginapan di Taman Kinabalu, ya, dengan harga yang sangat berpatutan. Kami menghabiskan banyak usaha untuk merancang barbecue pada waktu petang. Itu adalah barbecue keluarga yang pertama. Jadi mulakan api, start itu fire. Barbecue pun perlu banyak usaha. Sebab apa, di rumah semua pakai gas saja, ya. Tetapi lihat saja perkara yang perlu kita siapkan sebelum kita boleh barbecue, ya. Tetapi semua usaha yang kami curahkan itu sangat berbaloi. Kami sangat menikmati barbecue. Kami juga menikmati fireplace di dalam rumah yang kita sewa dan juga cuaca yang dingin. Dan kami akan menambah koleksi album tempat-tempat yang kami pernah lawati selama ini. Ibu bapa, salah satu perkara yang terpenting yang dapat kita lakukan oleh ibu bapa untuk mendorong anak-anak kita adalah kita meluangkan masa bersama-sama dengan anak-anak kita. Ini merupakan dorongan bagi anak-anak bila mereka mengetahui bahawa ibu bapa mereka sesibuk manapun, mereka cuba meluangkan masa, berikan masa untuk bersama-sama dengan mereka. Pada satu hari, seorang pelajar sekolah rendah diminta oleh gurunya untuk menulis siapakah wira peribadi mereka. Jadi ayahnya sangat teruja, ya, yang sangat terdorong bila dia mengetahui bahawa anaknya telah memilihnya sebagai wira peribadi. Jadi kemudian si ayah itu bertanya kepada anak perempuannya, ya, kenapa kamu memilih ayah sebagai wira peribadi kamu? Dan ini adalah jawapan anak perempuannya. Kerana saya tidak dapat mengeja nama Arnold Schwarzenegger. Memang Arnold susah nak eja. Jadi saya eja Yong Tiam Choi lah. Lebih senang. Lebih senang untuk eja nama kamu. Doa saya agar anak-anak kita suatu hari nanti menjadikan Yesus sebagai wira peribadi mereka yang pertama. Dan yang kedua adalah bapa mereka. Bapa-bapa dan juga bakal jadi bapa sekalian, marilah kita menunaikan tanggungjawab dan peranan kita sebagai bapa dan sebagai seorang suami dengan serius. Untuk menjadi seorang bapa yang bahagia, kita harus takut akan Tuhan. Kita harus mengasihi isteri dan juga mendidik anak-anak kita. Agar kita benar-benar dapat membangun satu keluarga Kristian yang memuliakan Tuhan. Semua isteri dan juga anak-anak yang sedang mendengar mesej ini, berikan yang terbaik untuk menyokong suami dan juga ayah anda. Saya mau ambil kesempatan ini untuk berdoa untuk semua kaum bapa pada pagi ini. Mari kita berdoa.
Bapa Syurgawi kita yang pemurah, berkatilah semua bapa yang mendengarkan firman Tuhan pagi ini. Bimbing mereka untuk menjadi teladan yang baik dan penyayang kepada semua anak mereka. Bantu mereka untuk menjadi bapa seperti Engkau dan berjalan di jalan-Mu sehingga mereka akan diberkati oleh-Mu dengan berkelimpahan. Kiranya mereka mendapat kekuatan sebagai bapa. Biarkan teladan iman dan kasih mereka terus bersinar. Kiranya mereka juga mengakui tanpa kekuatan-Mu, mereka tidak dapat memberi dan mengasihi tanpa syarat. Oleh itu kami meminta supaya Engkau menolong dan menguatkan mereka agar mereka dapat melaksanakan tanggungjawab mereka mengikut kehendak dan rancangan-Mu. Kami juga berdoa agar Engkau mengurniakan kami, anak-anak, yang akan selalu menghormati ibu bapa kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Pagi ini kita telah sediakan satu video klip yang memaparkan gambar-gambar yang keluarga yang dihantar oleh jemaah kita. Terima kasih untuk mereka yang telah menghantar gambar sebagai tanda penghargaan ya kepada kaum bapa. Dan gambar-gambar ini akan diiringi dengan lagu seperti Bapa Sayang Anaknya. Besar sungguh kasih setiamu, nyata sungguh perlindunganmu, tak satu kuasa mampu pisahkan aku dari kasih-Mu. Bapa, ajarku selalu hormati-Mu, ajarku turut perintah-Mu, berikanku hati untuk menyembah-Mu dan bersyukur setiap waktu. Seperti bapa sayang anaknya, demikianlah Engkau mengasihiku. Kau jadikan biji mata-Mu, Kau berikan semua yang ada padamu. Seperti bapa sayang anaknya, demikianlah Kau menuntun langkahku. Hari depan indah Kau beri, rancangan-Mu yang terbaik bagiku. Sungguh kasih setiamu, nyata sungguh perlindungan-Mu. Mari kita mengaku iman kita sebagai respon kepada firman Tuhan yang kita sudah dengar sebentar tadi bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya pada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang,
Allah benar daripada Allah benar, dia diperanakan bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa, maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari surga dan oleh kuasa Roh Kudus dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari yang ketiga, dia bangkit pula menurut yang dibuatkan dalam Alkitab. Lalu dia naik ke surga. Dia duduk sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya pada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak. Dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya pada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Shalom saudara-saudara dalam Kristus, Tuhan berserta kamu. Selamat datang ke kebaktian online Gereja St. Michael. Saya memulakan pengumuman pada pagi ini untuk mengucapkan Selamat Hari Bapa kepada semua kaum bapa pada pagi ini. Dan saya berharap mesej pagi ini sekali lagi mengingatkan kita sebagai kaum bapa bagaimana untuk menjadi seorang bapa yang bahagia. Kita harus takut akan Tuhan, mengasihi istri kita, dan juga mendidik anak-anak kita, ya. Pagi ini anak-anak mereka ingin mengucapkan kata-kata kesyukuran kepada bapa mereka pada hari yang istimewa ini. Bangun pagi tidak jumpa, menjelang senja baru ada. sana sini sibuk bekerja. Itulah insan yang bergelar Bapa. Kepada semua yang bergelar Bapa, kami mengucapkan Selamat Hari Bapa. Hai, Shalom. Di dalam kesempatan ini, saya ingin mengucapkan Selamat Hari Bapa, khususnya untuk Bapak saya sendiri, Bapak-bapak di luar sana, dan juga yang bakal menjadi Bapak. Selamat Hari Bapa. Saya sebagai anak ingin berterima kasih karena kamu telah membuktikan kepada kami bahwa hero itu tidak wujud hanya di dalam wayang, tetapi juga di dalam dunia reality. Kamulah hero kami. Terima kasih Bapak. Sarangeo. Hai Daddy. Selamat Hari Bapak. Thank you sebab sudah jaga dan layan dengan semua korona kami dari kami kecil sampai sekarang. Dan sorry kalau kami ada buat salah. Dan bukan kalau memang confirm kami ada buat salah. Dan stay healthy Daddy and sarangeo. Sarangnya. Kami tidak lupa juga untuk semua bapak dan bakal bapak, khususnya di Gereja St. Michael. Kami ingin mengucapkan Selamat Hari Bapak dan Tuhan memberkati. Selamat Hari Bapak. Hai De. Hai De. Hai De. Kami ingin mengucapkan Selamat Hari Bapa. Happy Father's Day. Fujian Kuaila. Terima kasih untuk segalanya. Dan kepada semua kaum lelaki yang bergelar Bapa, may God bless you. Shalom. Kami ingin mengucapkan Selamat Hari Bapa kepada semua yang bergelar Bapa, dan khususnya untuk Bapa kami yang sudah menjaga, memberikan kami kasih sayang, dan yang bekerja untuk keluarga kami. Sekian dari kami dan Tuhan memberkati. Hai, kami mewakili daripada 10 orang adik-beradik ingin mengucapkan Selamat Hari Bapa istimewa kepada Bapak kami, Nadis Badin. Terima kasih untuk setiap pengorbanan Bapak dan kerja keras yang Bapak lakukan untuk membesarkan kami dan mendidik kami dari kecil sehingga dewasa. Terima kasih Pak karena menjadi Bapak kami yang baik. Kami juga ingin mengucapkan Selamat Hari Bapa kepada
Hari Bapa. God bless. Hai, kami ingin mengucapkan Selamat Hari Bapa bagi semua kaum lelaki yang bergelar Bapa dan juga bakal jadi Bapa. Bye-bye. Yang kedua adalah pelayanan sel kanak-kanak. Kita bersyukur kepada Tuhan. Jadi kita tidak dapat berkumpul kerana PKP ini dan kita bersyukur kepada Tuhan kerana inisiatif penginjil Wati dan juga staf dan juga pemimpin-pemimpin sel kanak-kanak, dan mereka rindu untuk melayani kanak-kanak pada masa ini ya. Jadi minggu lalu mereka sudah upload satu video dan ada hafalan ayat Alkitab, kemudian ada cerita dan juga ada nyanyian ya. Jadi saya mau mendorong kita, ibu bapa, sila tolong anak kamu untuk download ataupun mendorong anak kamu untuk sama-sama menonton video persekutuan sel kanak-kanak yang akan diupload, akan upload, dimuat, naikkan tiap-tiap minggu. Jadi semua kanak-kanak siap sedia, tiap-tiap hari Minggu, hari Sabtu kita boleh sama-sama mengikuti persekutuan sel kanak-kanak dalam talian. Seterusnya adalah kelas pembaptisan dan juga penetapan. Jadi bulan 7 Julai kita akan mulakan kelas. Dan bila pembaptisan, bila penetapan masih tidak pasti lagi, tapi kita mula ikut kelas dulu ya. Jadi kamu boleh daftar, ambil borang pendaftaran di gereja, pejabat gereja, dan isi borang, dan kita akan memberitahu masa dan juga tempat di mana kita akan adakan kelas penetapan dan juga pembaptisan. Persekutuan doa dalam talian. Jadi setiap hari Rabu, sekali lagi saya mau mendorong, kalau kamu tidak pernah mengalami ya bagaimana untuk berdoa dalam talian. Jadi tiap-tiap hari Rabu pukul 8 malam. Kita memang akan upload lebih awal lah. Kalau kamu memang tidak boleh ikut pada pukul 8 malam hari Rabu, jangan rasa bersalah ya. Kamu mungkin juga boleh berdoa. Ada yang lebih awal. Minggu lalu saya tahu ada orang yang berdoa lebih awal kerana ada perkara-perkara tidak dapat dielakkan ya. Dia terpaksa berdoa lebih awal. Ataupun mungkin hari Rabu kamu tidak senang, ada yang terpaksa tunda sampai hari Khamis. Memang kita mendorong kalau boleh 8 malam kita sama-sama bersatu untuk berdoa ya. Yang seterusnya adalah kemas kini senarai kontak gereja St. Michael. Kita bersyukur kepada Tuhan. Sekarang sudah lebih daripada 250 telah respon dan telah mengisi borang ataupun mengisi maklumat-maklumat yang diperlukan. Jadi terima kasih untuk mereka yang belum isi kerana 250 masih belum sampai setengah jumlah jemaah di St. Michael. Kamu tahu tujuan kita lakukan ini supaya kita dapat berkomunikasi dengan lebih efektif. Sekiranya ada maklumat yang terkini ataupun kita mau ada video, jadi kita boleh hantar link ya, dan kita juga boleh melayani kita dengan lebih efektif dengan maklumat yang kita terima ya. Dan terakhir sekali adalah persepuluhan dan juga persembahan. Sekali lagi kita mengucapkan terima kasih kepada semua kita yang telah memberi dengan setia ya sepanjang PKP ini ya. Jadi kita terus mendorong, kita boleh memberi melalui pembayaran online ataupun bus, ataupun kita boleh datang ke pejabat gereja. Jadi itu saja pengumuman untuk pagi ini. Mari kita siapkan hati kita untuk masa doa syafaat. Bapa di syurga, kami mau bersyukur dan berterima kasih ya Tuhan untuk berkat hari ini di mana kami dapat beribadah bersama dan mendengar firman Tuhan yang sangat-sangat memberkati iman kami. Berkati kami Tuhan dengan kekuatan baru serta pelindungan daripada Engkau. Bapa di syurga, kami mau menyerahkan negara kami Malaysia ke dalam tangan Tuhan. Bapa, kami mohon berkatilah pemulihan ekonomi negara ini, dan tolonglah Tuhan supaya dapat memulihkan semua peniaga dan juga faedahnya akan sampai ke akar rumbi. Bapa di syurga, kami mau menyerahkan juga dan mohon
pimpinan Tuhan ke atas kestabilan politik negara ini ya Tuhan. Dan juga berilah hikmat kepada Kementerian Pendidikan untuk melaksanakan pembukaan persekolahan yang baru dan juga pelaksanaan prosedur operasi standar SOP mereka. Bapa di syurga, kami juga mau berdoa untuk mekanisme perkauman yang mantap dan juga pemulihan ekonomi terus dapat dinyatakan. Bapa di syurga, kami terus mau bersyukur dan berterima kasih untuk gereja kami St. Michael. Kami mau bersyukur untuk semua bapa-bapa pada hari ini. Biarlah berkat Bapa dari syurga terus memberkati mereka di dalam usaha dan pekerjaan mereka dan juga pelayanan dalam keluarga mereka. Bapa di syurga, kami juga menyerahkan tindakan 132. Bapa, tolong pimpinlah kami di dalam kami memasuki pembukaan semula yang baru, di dalam persekutuan, kesaksian dan juga penginjilan serta pemuridan dalam pelayanan ini. Bapa, berkati supaya semua dapat menjangkau banyak orang untuk diselamatkan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapa, Kau berkati setiap para pemimpin di negeri gereja ini dan juga semua jemaat Tuhan di mana sahaja berada. Kau berkatilah kami semua dan lindungilah kami dari segala apapun yang kami lakukan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Yesus kami ucap syukur dan berdoa. Amin. Pengakuan dosa. Karena demikianlah Allah mengasihi dunia ini, sehingga diberikannya anaknya yang tunggal, Yesus Kristus, untuk menyelamatkan kita dari dosa, untuk menjadi pengantara kita di surga, dan membawa kita kepada hidup yang kekal. Oleh karena itu, marilah kita mengaku dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman, dan berniat untuk melakukan hukum-hukum Allah, serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Bersama-sama kita mengakui dosa kita di hadapan Allah. Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di surga, pencipta kami dan hakim kami. Kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam fikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihani kamu, membebaskan kamu daripada segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia menegurkan dan menguatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Mari kita berdiri. Sekarang kerana kita telah diperdamaikan dengan Allah sebab iman, kita mengalami kesejahteraan dengan Allah dengan perantaraan Yesus Kristus Tuhan kita. Oleh demikian kita mesti berdamai di antara satu sama lain di dalam tubuh Kristus. Damai sejahtera Tuhan selalu berserta kamu. Dan berserta kamu juga. Marilah kita bersalaman di antara satu sama lain dengan damai sejahtera. Engkau sungguh besar dan berkuasa, mulia, semarak dan agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Kerana segalanya adalah pemberian-Mu dan apa yang kami berikan ini kepunyaan-Mu juga. Amin. Saudara-saudari dalam Kristus, angkatlah hatimu. Kami mengangkatnya kepada Tuhan. Marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan Allah kita. Adalah patut untuk memberi syukur dan pujian kepada Dia. Bukan saja patut, bahkan adalah kewajipan kita dan kegembiraan kita selalunya dan di mana-mana sahaja mengucap syukur dan pujian Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi. Dan sekarang kami bersyukur
Sebab Engkau telah menyatakan kemuliaan-Mu sama dengan kemuliaan anak-Mu dan Roh Kudus, 3 oknum sama keagungan, tak terbahagi kemuliaannya, Tuhan dan Allah yang tunggal, yang disembah dan dipuji selama-lamanya. Sebab itu kami turut memuji Engkau bersama dengan suara malaikat-malaikat dan penghulu-penghulu malaikat dan semua kaum syurga yang selalu memuji dan membesarkan nama-Mu yang mulia itu. Sama-sama. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah daripada segala kuasa dan keperkasaan. Surga dan bumi penuh dengan kemuliaan-Mu. Hosana bagi yang maha tinggi. Semua kemuliaan kepadamu Bapa kami di syurga, sebab di dalam kemurahan-Mu, Engkau menyerahkan anak-Mu yang tunggal, Yesus Kristus, untuk diseksa dan mati di atas kayu salib untuk penebusan kami. Di situ Dia telah membuat pendamaian yang penuh untuk dosa-dosa seisi dunia dan mempersembahkan dirinya sendiri sebagai korban satu kali sahaja untuk segala dosa kami. Dia telah menentukan dan di dalam Injilnya memerintahkan kami untuk melanjutkan perjamuan ini sebagai peringatan abadi akan kematiannya yang sangat tinggi nilainya sampai Dia datang kembali. Dengarlah kami yang meminta dengan rendah hati, ya Bapa yang berkasihan, dan kurniakanlah supaya melalui kuasa Roh Kudus kami yang menerima karunia-karunia ini, roti dan air anggur, menurut peraturan anak-Mu Yesus Kristus penyelamat kami, sebagai peringatan akan sengsara dan kematiannya, akan mendapat bahagian dalam tubuh dan darahnya yang sangat berharga itu. Pada malam Tuhan Yesus dihianati, Dia mengambil roti dan mengucap syukur, lalu memecah-mecahkan roti itu dan membahagikannya kepada murid-muridnya sambil berkata, "Ambil dan makan, inilah tubuh aku yang diberikan untuk kamu. Buatlah demikian sebagai peringatan akan aku." Begitu juga selepas habis makan, Dia mengambil cawan serta mengucap syukur, lalu memberikannya kepada murid-muridnya serta berkata, "Minumlah ini kamu semua. Ini adalah darah aku, darah perjanjian baru yang dicurahkan bagi kamu dan bagi semua orang untuk pengampunan dosa. Buatlah demikian setiap kali kamu melakukannya sebagai peringatan akan aku." Amin. Sama-sama kita isytiharkan. Kristus telah mati, Kristus telah bangkit, Kristus akan datang lagi. Kita memecahkan roti ini untuk mendapat bahagian dalam tubuh Kristus. Walaupun kita ramai, kita adalah satu tubuh, karena kita mendapat bahagian dari satu roti. Berbahagialah mereka yang dijemput ke perjamuan domba. Marilah kita bersukacita dan memuliakan Allah. Kurnia Allah adalah untuk jemaah Allah. Dekatilah dengan iman dan dengan rendah hati. Terimalah roti dan air anggur ini sebagai peringatan bahawa Kristus mati untuk kamu, serta menerima Dia dalam hatimu dengan iman dan syukur. Amin. Saudara-saudara dalam Kristus, tubuh dan darah Tuhan kita Yesus Kristus kiranya memelihara kamu dalam kehidupan kekal. Amin. Dan kita boleh mengambil perjamuan kudus sekarang.
Sekarang mari kita berdoa seperti yang diajar oleh penyelamat kita. Sama-sama. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kemuliaan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa kesyukuran sama-sama. Allah kekal Bapa kami yang di syurga, kami mengucapkan terima kasih kepadamu yang telah menerima kami sebagai anggota-anggota hidup anak-Mu, Yesus Kristus penyelamat kami. Kami mengucapkan terima kasih kepadamu yang telah memberi kami makanan rohani di dalam sakramen tubuh dan darahnya. Sekarang utuskanlah kami ke dalam dunia dengan damai, dan kurniakanlah kami kekuatan dan keteguhan hati untuk mengasihi dan melayani Engkau dengan sukacita. Amin. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Bangkit gereja Tuhan sekarang dan kita adalah gereja-gerejanya. Haleluya. Bersama kita